Usted tiene perros guardianes, pero imagínese un perro guardián con bozal en la boca, con el hocico, un bozal que les hacen de cuero, bien pegadito, que aunque él quiera morder no puede, aunque él quiera ladrar no puede. Imagínese, ¿de qué le sirve un perro guardián así? No puede hacer nada, ¿verdad? Ahora quiero decirle, en la iglesia del Señor, los pastores, muchos pastores tienen bozal, no pueden hablar, son perros mudos, dice la palabra del Señor, son perros mudos, perros en los púlpitos, dice. ¿Sí? ¿Y sabe qué es lo que les ha cerrado la boca a ellos? Porque ellos no pueden hablar. Muchas veces es el dinero, en la mayor parte es el dinero. Otro es el que dirán. Dios guarde, si yo le digo al hermano fulano, a la hermana fulana que eso que está haciendo es pecado, se va a enojar. Y se va a ir para otro lugar donde le toleren el pecado. Ya no va a venir aquí. Perro mudo, ahí tiene el bozal. Para que no se vaya, aunque sabe que aquel se va a morir y aquella se va a morir y se va a ir para el infierno, pero quiere que le estén haciendo aunque sea bulto ahí. ¿Para qué? Para llenar su ego. De que es un pastor de que tiene bastantes ovejas, que tiene bastantes miembros en la iglesia. Y por no caerle mal al hermano, a la hermana, o al disque hermano o disque hermana, entonces no le dice nada. Y ahí la tiene. Aunque en el día de su muerte se va a ir para el infierno. Ella se va a ir para el infierno también, el mismo perro mudo.